Peint, swn i'n deud Brookhouse Mill yn Dinbych, a wedyn Paned, Sugar Plum Tea Room yn Rhewl. Peint, Melyn Brwcws, Paned, Sugar Plum Tea Room. Hawk and Buckle am Beint, a wedyn Teyn y Grig am Baned. Dinorben, dwi'n meddwl. Moel Famau, Moel Arthur, mae'r ddau yn lyflu. Moel Famau. O, Coed Llan-Gwifan. Moel Famau? Dwi'n meddwl Yn dy gwmni di gan Robert Harwyn. Can i gynrychioli Clwyd TV ydy Yn y Dechreuad. Dwi'n meddwl Adren Nôl gan Carol Parry-Jones. Yn y dechreuad, Carol Parry-Jones. Takeaway. Pub Grub. Takeaway, dwi'n meddwl. Pub Grub. Dewch a Umbrella. Cot glaw a map, fel chi'n gallu crwydro. Dewch a Sgidiau Cerdded. Dewch y Cot Law, dewch i Theatr Clwyd a cerwch i Castell Dinbych. Pobl Dyffryn Clwyd, ar ei gorau. Neis gweld storis lleol. Digonedd o bobl lleol yn gwneud beth ni'n neud ore, perfformio, cantorion lleol, llwythi o bethau gwahanol. Dwi'n meddwl jyst lleisiau pobl ifanc a cynrychiolaeth o bob rhan o'r gymdeithas. Cymuned, Hyfryd. Hardd, Croesawgar. Cynnes, cyfeillgar, ddim poeth as in croeso cynnes. Anhygoel. Hardd. Hyfryd. Prydferth. hardd. Gwych. Bod ni'n cael clywed mwy o hanesion bobl lleol. Trais i bobl ifanc a jyst clywed stori sy'n ni'n fel arfer yn clywed ar blatfform allan mwy cenedlaethol. Lot mwy o storiau cymunedol. Y peth gorau ydy dod ar gymuned yn ôl at ei gilydd ac arddangos beth ni'n neud ore.